O le launga le soafa malu o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ua maua le matua o le launga, mai le tusi na faitauina. Luka lona mata upu e lua sifuru, ai o te fia whao ngā ina le whai upu e sifuru ma le fitu e whai ma matua, le wha pēa. O na sila le o ia ia te ila tau ua wha pēa atu. Se a foi nei upu ua tūsia. O le maa na la fua ina e tu funga whai whali, ua a vea lea ma maa au pitu a lunga. Manatu au tu o le launga, mo le nei aso, o lo le tusi whai tau aso. O le maa na tu la fua ina. O le maa na tu la fua ina. Tu la fua ina. Pei o se upu e wha mo moi loto. Wha anoa noa. O lona winga. E winga tutusa lava. Ma le te ena. Le amana ia ina. Ino sia maanga le anga ina. Peise i o upu ia e tai winga tusa lava ma le tu lafo ina. O le ata fo ile na o loo i loa i te tonu o le tusi sa whaita wina. O le fsini ai o le pule. Musu e tali tonu. Fua le te ena ma lafo ina. Se ia tau nuu i le inosia ma le anga ina. Fai mai wala tau sa ili fo ini tonga fiti ma mai le e mori a Yesu. Ua uma fo i ona hao au Yesu i ona soo i whainga tāma puapua ngā. Le fo i Yesu. Le taunu unga o lana ngā ruenga. Mai e leo iai fo i se ato tu vale pe fefe ia te ia. Lea e mafuai o na ia wha amtalaina le nei wha ta oto. Se tau wha malamala mai i le au faraseo ma le au tusi upu. Ma le le ai lava se tangata o nei tangata e le malama ma le sila fiaina. Yesu le e ao watu i le tō vine a le atua o Israel. Ma e o ngā lurue ai. I le tulia i fafo e no fe whātaua i le malu e Yesu. O se wa ainga lea ma se ngai o inga na pu e ai la ngona o tangata ma wha tupu ai le loto ti ngā i tai o e kālesia whetala Yesu o lo ufale o le fale te talo lea au o tō whaia ma ana o e whao mea o upuia na mafuai le fesili a le moto tangata. Se ale pule te whaia i nā mea. Po ai foi na avatu ia te oe le nei pule. O fesili e tu salava pe o le as se talia le ali. Mauti noa ua tu i la tau le lao lao. Ua le ai so la tau alfanga. A tali mai e le aisa na pule. O na awha ina lea i le pule a iutaia. Ai a whai mai, e mai le atua.